Mayap a bengi kekongan pu, Biyernes ning katlu nang Domingo ning Kuaresma. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri pamilya nang Sardas at Luz Medina, pamilya nang Resurreccion. Para king kebaitan da ri Jeronimo Mangalos Jr., Aifa Leandrino, Nerissa Chua, Rosana Umali. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Biog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Mercy Pel Arce, pamilya nang Yolanda Ramos, Catherine Paldeng, Annie Razon, pamilya nang Direk at Flor Sanchez, Trina Yason, Julian Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed and Karen Joy Dumitui, Rica D., Daryl Francis Sanchez, pamilya nang Michael at Nida Orquico, Jethro Asarcon, Caroline Gimatea. Para king ligtas pamaglakbe nang Kenneth Gimatea. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Reverendo Padre Jesus Jess Layug Jr., Cecilia Kiambao, J. De Asis, Antonia Guevara, Jesus Navarro, Romnick Nidar, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Ana Benitez, Eric David, Corazon Gloriani, Maria Nicolai Rose Santos, Josie Angeles, Lani Ocampo, Doktora April Ellen Gosun, pamilya nang Brian de Guzman, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Julio Velasco Jr., General Amado de Mata, Diosdado Manansala, Jose Ginto Sr., Danilo Canlas, Doktora Lilia Cabrera, Fe Baluyot, Kathleen Baking, Bienvenido Salamat, Colonel Alfredo Racuya, Agaton at Consolacion Bartolome, Avelina and Luis Sanchez, Mamerto Ambrosio, Clarita Ariola, Pasencia, Eloyo, Urbano, Dominga, Eduardo, Miguel Cruz, Carlos at Antonina Omlang, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at deng ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para karing kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Alang Dios a kalupa mu, o Ginu. Alang mekarapat karing bage depat mu. Mayupaya ka at darapat karing bage makapagmulala. Bukud mung ika ing Dios at ala nang aliwa pa. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Para karing sablang penandit a inamak tamu't dininan dungis ing lugud ban panusignan ing sarili tang kaimutan, mitmung kababan tang ining aduan king Dios, ing patawaran na katamu karing sabla tang kakulangan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang papakit lunus karetang ala nang bitasang alapitan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang mituru king luguran mi ya ing Dios, migit king sablang nanu at ing kalupa ming tau, antimo ing sarili mi. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mengaring uran king malanging gabun. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ming mapamakalulu, katman mu sana ring pusu mi king lugud mu, at papanatilian mu keng tapat king mayap nang balitang Kristo. Ipagkalub mu sana kekami ing grasyang talakad babo ning makatau ming kainan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Nganang mekisabing mayap Hosea king Israel, "Mibalik na kayu at sabian ye king Ginu iting panalangin, 'Patawaran mu sana ing sabla ming kasalanan. Tanggapan mu sana ing panalangin mi at samban da ka, antimo ing pengaku mi.' E na ke bitasang aligtas ning Asiria, at e ra ke adipensa ding kabayung panggera. Kapilan man e mi sabian pa karing idolo, 'Ikayu ding kekaming Dios, o Ginu.' Ika ing papakit lunus kareting ala nang bitasang alapitan." Nganang sasabi ning Ginu, "Ibalik ku la kaku ring taung kakung memalen. Luguran ku la king mabilug kung pusu, uling e na ku mua karela. Karing memalen ning Israel, mangari kung uran king malanging gabun. Mamulaklak lang anti ring sampaga, maging matatag la yamut anti ring tanaman ning Lebanon. Manyanga la at lumabung, at maging malagu lang anti ring tanaman a olibo. Maging mabanglu la anti ding tanaman a sedro ning Lebanon. Misan pa, mibiebie la lalab ning kakung lingap. Mananaman lang binutil at maging mabunga lang kalupa da ring mulaan ubas. Mibantug lang anti ing alak king Lebanon. E na na la kailangan ning Israel ding idolo. Pakibatan ku la ring panalangin da at ingatan ku la. Mangari kung tanaman a malabung karela a salilungan da. King kapamilatan ku mamunga la. Sana aintindian da ring biasa ing misulat keting libru at isikap da karing pusu ra. Matulid la king paralan ning Ginu, at ding matulid a tau tutukyan da la king pamibie-bie ra. Dapot mitakid la at misakab kareti ding makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, pakibat ta pu. Aku ing Ginu kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Ulitan ta pu. Aku ing Ginu a kakung Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Ing metung a siwalang e ku sadyang daramdaman, ngana kanaku, mengamanu. Aku ing milako king pupusan mung mabayat, kildas ku la ding laryu a kekang pupusanan. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. King oras ning kagutgutan, kaku minaus ka, at linigtas da ka. Makasalikut ku king duldul, kanitang pekibatan da ka, at panyubukan da ka, inyang atyu ka karing batis ning Meriba. Makiramdam ka, balen ku, kening kakung babala, o Israel, sana kaku makiramdam ka. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. E ka mikakaaliwang dios, subali kanaku. E me sasamban ing dios-diosan da ring dayuan a tau. Aku ing Ginung kekang Dios, a midala keti keka ibat Ehipto. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Sana ing balen ku makiramdam ya kaku, sana ing Israel mamintu ya kaku, dapot ing Israel pakanan ke king masanting diling trigu, at pakabsian ke king pulut panilan. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Itangan pu, ding amanu mu, o Ginu, espiritu la at bie, atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, ing metung a talaturu ning kasulatan linapit ya kang Jesus at kitnan ne, "Isanu ing maragul diling kautusan?" Mekibat ya i Jesus, "Iti ya ing maragul diling kautusan: Makiramdam ka, Israel, ing Ginung kekatamung Dios ya mung bukud Ginu. Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, at king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan. Ini ing kadua: Luguran me ing kalupa mung tau antimo ing kekang sarili. Alang aliwang kautusan a maigit pa kareti." Ngana ning talaturu ning kautusan, "Tinud ka, Maestro, tutu ing sinabi mu. Metung ya mu ing Dios at ala nang aliwa pa subali king Dios. At ing lulugud king Dios king mabilug nang pusu, mabilug nang pamisip, mabilug nang sikanan, at ing lulugud king kalupa nang tau antimo ing lugud na king sarili na, maigit yang maulaga kesa ketang sablang ain a durulukan at aliwa pang ain." Apansin na nang Jesus king biasa yang makibat iting lalaki, inya sinabi na, "E ka marayu king kayarian na ning Dios." At kaybat na nita, ala nang mengangas pang mengutang kang Jesus. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Atin pu kanung metung a pari, kabang magmisa ya, king homilya na, mipatiempu pu kabang manaral ya iti makapatungkula ya king lugud king Apung Ginu at king lugud kalupang tau. At ing metung a pastul, manaral ya tungkul king lugud king Dios at king lugud kalupang tau. Kaso pu mipatiempu, mipapatiempung pane, potang manaral ya iting pari, potang maghomilya ya, atin naman pung metung a tau king lual ning pisamban, pane ya pung magkangye, makyagnan ya, makyagnan ya. Kabang maghomilya ya iting pari, ing tau king lual, atne king kangye, masigla ya, mangulu ya, guli-gulisak ya. Aliwa mu ing pari ing maistorbu o mayayabala, aliwa mu ing pari ing madidistract, kabang magkangye yang pane iting tau, pane na, pati na pu ring sisimba. Bali pu midinan yang pamikatagun iting pastul, iting pari, misan a aldo, ikit ne itang taung magkangyeng pane, potang maghomilya ya, potang manaral ya. Kamua na ning pari, kayakit na kaniting tau at lepitan ne, pinyabyanan ne. Balu yu pu ing meging pakibat na niting tau king pari, ngana pu, "Obat rugu mi mimua ka kanaku?" ngana niting tau king pari. "Obat rugu mi mimua ka kanaku? E mu babalung kabang manaral ka, potang maghomilya ka, talagang sasarian ku. Lalawan ku mu nung tutung babiayan mu ing panaral mu," ngana niting tau king pari. "Why are you angry with me? Don't you know that I am just only testing you if you are practicing what you are preaching, if you live what you are preaching?" ngana pu niting tau king pari. Ing kutang, kaluguran me ba ing Apung Ginu? Wa naman pu, agad-agad tayung apakibatan iti. Do we love God? Do you love God? Of course, we love Him. How about your neighbor? Agyu mu ya mu naman bang luguran ing kalupa mung tau, ing kapara mung tau? Dyang dirit. Dyang dirit. Kaluguran me ing Apung Ginu? Wa naman. Palitan ke iting kanakung kutang. Agyu mu ya mu naman bang luguran ing kapara mung tau? Masakit ya yata iting pakibatan. Masakit ya pu yata iting pakibatan. You know, it's easy to say, "I love God." But to live this love for God is a different story altogether. Ale? At namu pu king kasaguling sabian tamung kaluguran taya ing Apung Ginu, e. Pero iting lugud mu king Apung Ginu, nung biayan mu ne king sarili mu, balamu masakit ya yata. Bakit? Kasi nung babiayan me king sarili mu, king pusu mu, na kaluguran me ing Apung Ginu, dapat makasadya mu ya mu namang luguran pati na itang taung e kalugud-lugud pin naman. Nung babiayan mu, sasabian mung kaluguran me ing Apung Ginu, dapat makasadya mu ya mu namang luguran itang taung e kalugud-lugud pin naman. Kutang ku mu, ninu ing kaparang tau? Ninu mu ing kalupang tau? Ing kalupa mung tau, mekadapin yan ing taung mekapagpabukal daya keka, mekapasukal a lub keka. Ing tau yan, pupwedeng apin yan ing taung migloko keka. Ing kapara mung tau, ing kalupa mung tau, pwedeng apin yan ing taung mekapanasakit keka, mekapanasakit lub keka. Pwedeng ing kalupa mung tau, ing kapara mung tau, yapin yan ing taung e mu katulan. Ing kalupa mung tau, ing kapara mung tau, pwedeng yang yapin ing taung kekang pikakasaman. Remember, the supreme test of our love for God is when we are willing to love our unlovable neighbor. The supreme test of our love for God is when you are willing to love our unlovable neighbor. Nung sasabian mung kaluguran me ing Apung Ginu, pero atin na ka man palang sukal a lub king kalupa mung tau, then our love for God is simply superficial. Paganaka pu king balang metung kekatamu, mipapaltutu ya mu pu, maging ganap ya mu ing lugud tamu king Apung Ginu, nung makananu tala mu rin pung tatratu ding kalupa tang tau. Mipapaltutu ya mu ing lugud king Apung Ginu nung makananu meng luluguran ing kalupa mung tau. Nanu ing silbi na ning pamanyimba mu, nanung silbi na ning pamagnobena mu, nanung silbi na ning pamagrosaryo, nanung silbi na ning pamanagun mu karing istasyun king pisamban, nanung silbi na ning pamanyaup mu, nanung silbi ning pamangawa mung dapat kabanalan, nung mitatanam na ka man palang mua karing kekang kapara. Paganaka, lugud king Apung Ginu, mayayakit ya nung makananu meng tatratu ing kalupa mung tau. Nung sasabian mung kaluguran me ing Apung Ginu, dapat makasadya me mu namang kaluguran o luguran ing kalupa mung tau. Talakad ko ngan pu. Pakamalan kung kakaluguran, nung alang lugud, ala tang ulaga nanu man. Manalangin tamu ngeni king Dios, ban palablaban na ing lugud karing kekatamung pusu. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Mapibaba taya at maganaka ing lugud. E ya mapangalalu o makasarili o mapagmatas. Ding obispo at ding pari, apalaganap de sana king mabilug a yatu ing Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ing lugud e ya magaspang a ugali, e ya maimut, e ya masungit. Ding atyu king kapamahalan, kapilan man sana, e ra tutunggen ing karelang sarili bilang mayupayang ginu, nune anting mapagkumbabang talasuyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ing lugud e ya tutula king e mayap a dapat, nune tutula ya king katutuan. Ding miasawa, galangan de sana at luguran ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ing lugud e ya talakasawa, ing sabla paniwalan na, e milalako kapanayan at kapibabatan na ing sabla. Itamu ngan sana, atuklasan tala ring mayap dang ugali ding kekatamung kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina at ing familia Resurreccion. Para king anibersaryo ning kebaitan da ri Jeronimo Mangalus Jr., Nerissa Chua, Aifa Alejandrino, at i Rosana Umali. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Mercy Fel Arce, familia nang Yolanda Ramos, Catherine Paldeng, Annie Razon, familia nang Derek at Flor Sanchez, Trina Yazon, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitwi, Rica D., Daryl Francis Sanchez, familia nang Michael at Nida Urquico, Jethro Azarcon, at i Caroline Gimotea. Para king ligtas nang pamaglakbeng Kenneth Gimotea, at para king malagwang kapaldanan da at kaligtasan di Reberendo Padre Jesus Layog Jr., Cecilia Kiambao, J. De Asis, Antonia Guevara, Jesus Navarro, Romnick Nidar, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Ana Benitez, Eric David, Corazon Gloriani, Maria Nicolai Rose Santos, Josie Angeles, Lani Ocampo, Doktora April Helen Gozon, at ing familia nang Brian de Guzman. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Ocampo, Julio Velasco Jr., General Amado de Mata, Diosdado Manansala, Jose Gintu Sr., Danilo Canlas, Dr. Lilia Cabrera, Fe Baluyot, Kathleen Baking, Bienvenido Salamat, Colonel Alfredo Racuya, Agaton at Consolacion Bartolome, Avelina, Luis Sanchez, Mamerto Ambrosio, Clarita Ariola, Paciencia, Elio, Urbano, Dominga, Eduardo, Miguel Cruz, Carlos, Antonina Omlang, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan na ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ibpa, lalawan mu kami ikeng kekang tawan, at nga mung sasabi, kambe ning karelang kapintasan at kasalanan, kaluguran ku la. Agyamang e re abalung luguran ing metung at metung, antimo nung makananu kong liguran, ing kanakung lelangan maging maragul yang tagumpe. Katmuan mu ring pusu mi king kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, ing kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatamung kasaplalan king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, panuanan mu reting ain a sidya mi. Gawan mung karapat-dapat a daun keka, at manatiling sibul ning kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la, ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami, ika ing tagapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma, i Julio Junior, i Jose Senior, at i Danilo, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimo ing anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung malugud a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan ng Kristo. Amen. Ing lugud king Dios king mabilug nang pusu, at king kalupa nang tau, antimo ing lugud na king keyang sarili, maigit yang maulaga kesa ketang sablang ain a durukan at aliwa pang ain. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, katmuan mu kami king sikanan ning kekang lugud. Kabang makiagum kami kaniting Eukaristia, abalu mi sanang lubus ing pangakabus a tinggap mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang pangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.